No, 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 no. Tengah mudo ni, awak. Duduak ni. Ino. Nomor 2 ni, tibo. Tengok asli ni, tibo, tengok awak. Dengan nomor 1 ni. Dengan lengkap surat BPKB, STNK ado, kwitansi ado. Ado kalau surat buduak ini lengkap, surat bina sah, bina asli. Ndak ado peduli dengan awak. Dibianyo awak sasuan sini, murah ka ladang. Yo sibuk ka urang baleh. Musim undangan gawenyo. Wah, sini tu pulo. Dengan STNK lah. Sibuk ka urang undangan. Kau nak bali bedak gawenyo. Anu nomor 3. Lah samo awak barangi. Tengok kwitansi lah doh. Ah, sibuk ka urang undangan, samo baparangi nyo tigo tu. Ambo tahu ka Bang Kepe, ambo. Jaleh talengok ka ilmu. Idak talengok ka katarak. Ini nan indak suka. Ino punduk baleh. Astaga, ta. Ino nga mano pulo, ta? Cubo ngimuak, ta. Alah, ta. Ini sapu pulo, tang. Nyo ado jaleh mukonyo, tang. Piyo pulo ka nutuik mukonyo, tang. Kalau ka kimo ni ilok ni, tang. Pong. Ini ino ampai STNK lah. Kalau idak nyantak nutuik muko, nan kito tahu ino ampai rumah. Di Pelandan di ino ampai nyo cagi. Ah, tang. Ini sapu pulo. Tadi lain, ini lain. Wah, iyo kayu karamak, tang. Pong. Kalau dengan ini, kwitansi dengan faktur lah ado. Ino apo ngan ini? Wah, kalau ngan ini, ino pun iya. Lengkap. STNK, BPKB, faktur tu lengkap. Ini ino asli pun iya. Ah, kalau ngan tadi tu fotokopi STNK dengan faktur lah ado. Ah, kalau baduo tu, ini asli ino, lengkap surat. Kek tutuik muko sandi tu, tang, mano jaleh kek ngimuk sandi tu. Kek tutuik mukonyo. Ha, nyo dah jaleh kek ngimuk, ha, kek tutuik mukonyo. Kek tahik. Oh, empo. Nyantang ini ngimuk ini pakai mata batin nyantang ngimuk. Idak tamakan di empo. Kan empo piki tu pecah benak empo miki. Idak takaji di empo. Ha, nyantang ini pakai mata batin, dak tahu. Idak tamakan di empo. Kalua paisi benak empo. Mano tamakan di empo. Oh, dak badengar. Kayo bieh ni, ah, tah. Samakin tuo kayo, samakin kaji burum kayo. Lah tuo, dibuang ucak kayo. Noh, agak gop karu ini. Ini cucu, lawan bau cucu, idak kayo tah.